hope you all are good and happy. So today we will begin with the unit 1, the natural world. So first in this unit we will begin with the lesson number 1, that is different kinds of plant. There are 3 different kinds of plant: trees, herbs and shrubs. What are trees? That has a strong trunk, that are called trees, and that has a woody trunk, woody plant smaller than a tree. This is a woody plant smaller than a tree, that are shrubs. And what is herb? That doesn't have a woody part, जिसमें कुछ woody part होता ही नहीं, that only has the leaves, green leaves, उसको कहते हैं हम shrubs. Let's read about them. A tree is a woody plant consisting of a main stem. ट्री होता है हमारा जिसमें एक वुडी प्लांट होता है, बहुत बड़ा सा प्लांट होता है, एंड मेन ब्रांचेस, उसमें बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं. इट ग्रोस टू अ हाइट ऑफ सेवरल फीट, वो बहुत सारी ऊंचाई तक, सेवरल फीट की तक ग्रो कर सकता है. श्रब्स क्या होते हैं? अ वुडी प्लांट स्मॉलर देन अ ट्री, जो एक वुडी प्लांट होता है बट ट्री से तो वो छोटा होता है, बट विद सेवरल स्टेप्स, उसमें बहुत सारी स्टेप्स होती है. नियर द ग्राउंड, कहाँ पे? ग्राउंड के पास. हर्ब क्या होता है? इट इज अ प्लांट विदाउट वुडी स्टेप, ऐसा प्लांट जिसमें वुडी स्टेप नहीं होती. सो लेट्स सॉल्व दीज क्वेश्चंस. सो फर्स्ट वी विल राइट T फॉर ट्रीज, S फॉर shrubs एंड H फॉर herbs. सो हमारे पहले ट्रीज क्या क्या है? दिस इज अ ट्री, वी विल राइट T ओवर हियर. shrubs क्या है हमारे? shrubs जिसमें थोड़ा वुडन पार्ट होता है. shrubs, a rose is a shrub, and this is a tree. This is a herb. This is also a herb. This is a shrub. It has somewhat, it has, क्या है इसमें? थोड़ी बहुत वुडन पार्ट होता है. तो हमने shrubs के लिए S लिख दिया, herbs के लिए H लिख दिया, trees के लिए T लिख दिया. अब हम बता दें ये प्लांट कौन सा क्या है. Look at the plants given below. You have to look on these plants pictures. Match them with their names. अब उन्हें किससे मैच करना है? नेम से मैच करना है. फर्स्ट क्या है हमारा? फर्स्ट कौन सा है हमारा? This is the grass. We will write 1 over here. We can write grass over here also. This is the grass. Second क्या है हमारा? Second is coriander. We can write second over here too. Coriander. Third क्या है हमारा? This is banyan tree. We can write 3 over here. This is the banyan tree. You can write full spelling in fair out. Now fourth क्या है हमारा? This is the coconut tree. We can write 4 over here. Now fifth क्या है हमारा? Fifth is the rose plant. We can write 5 over here. Sixth क्या है हमारा? Sixth is the henna plant. We can write 6th henna. So let's move to the second chapter of your first GK, that is birds watch. अब birds को देखिए, कौन सी bird fly कर सकती है और किस bird का नाम क्या क्या है. So write down the names of these birds. आपको इन birds के name लिखने हैं. Circle the ones that cannot fly. You have to circle those birds that cannot fly. You may use the clue box. आप इस clue box को use कर सकते हो. So first one is, कौन सी है? That is penguin. This is the first one. Penguin. Does penguin can fly? क्या हमारी penguin fly कर सकती है? Penguin fly नहीं कर सकती, इसलिए हमने उसको circle कर दिया. Does eagle can fly? Yes, eagle can fly. We can write eagle over here. हमें तो circle नहीं करना ना जो fly नहीं कर सकती. Third, swan. Swan can fly? Swan can fly. तो हमें उसको circle नहीं करना. Fourth. What is fourth? Fourth is owl.
Does owl can fly? Yes, owl can fly. तो हमें इसको भी सर्कल नहीं करना. Fifth is parrot. Parrot. Does parrot can fly? Yes, it has wings, so it can fly. Sixth is woodpecker. Woodpecker. Does woodpecker can fly? Yes, woodpecker can also fly. It has many wings to fly. It has a light body, so it can fly. The smallest bird in the world is hummingbird. पूरे वर्ल्ड में कौन सी है smallest bird? The hummingbird. Hummingbird. Ostrich is the biggest living bird. Ostrich क्या है हमारी सबसे ज्यादा biggest living bird है, but it cannot fly. वो fly नहीं कर सकती. It can run at the speed of up to 40 km per hour. वो इतनी स्पीड से रन कर सकती है कि एक आवर में 40 किलोमीटर तक वो रन कर सकती है. So that's all for this second chapter. Let's move to the third chapter. How many parts we have? We have flower, we have fruit, we have roots, we have seeds. So we have stem. So let's read the chapter. There are many parts of a plant. हमारे plant के बहुत सारे parts होते हैं. Each part perform special function. क्या perform करता है? एक अलग function perform करता है. Look at the picture. आपको picture को देखना है. इस picture को complete the name of the different parts of the plant. हमें उसके different parts को name करना है. First is क्या है ये? This is flower. तो complete this. This is flower. Now second क्या है हमारा? This is leaf. This is leaf. Third क्या है हमारा? This is the fruit which you eat. Fourth क्या है हमारा? ये हमारी stem होती है, wooden part, stem. Fifth क्या है हमारा? Fifth is seed, जो fruit के अंदर होती है. Seeds. Now, so that's sixth part is root, जो ये जड़ें होती हैं, ये roots होती है हमारी plant की. Double O. So let's read some points. Here are some important points of this chapter. Green leaves make sugar for plant by the using sunlight. Green leaves जो होती है plant के लिए sugar बनाती है, जो food होता है plants के लिए, किसकी help से? Sunlight की help से. The stem carries water to the leaves and flowers. Stem क्या करती है? जो stem होती है ये water carry करती है कहाँ तक? Flower plant की leaves तक. The root fixes the plant into the soil. जो ये root होती है ये soil के अंदर फिक्स रखते हैं प्लांट को, जिससे वो हिले डुले ना. सो इट डज नॉट फॉल ओवर, जिससे वो गिरे भी ना. द रूट ऑल्सो टेक अप वाटर फ्रॉम द सॉइल. जो रूट्स होती है सॉइल में से वाटर ले लेती हैं. फ्लावर कम इन ऑल कलर्स. जो फ्लावर्स होते हैं हर कलर में आते हैं. शेप्स एंड साइजेस भी होते हैं उनके. दे ऑफन स्मेल स्वीट. वो उनकी स्वीट स्मेल भी होती है. टू अट्रैक्ट इंसेक्ट्स टू विजिट देम. उससे वो इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है. किसके लिए? जिससे वो उनके पास आए. So that's all for this second lesson, third lesson. Let's move to the fourth one. So let's start the fourth chapter of your GK. First unit, that is visiting zoo. क्या है visiting zoo? अगर आप zoo जाते हो आपको वहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स देखने को मिलते हैं, like lion, tiger, giraffe, monkey, parrots, बहुत सारी चीजें. So let's study about this lesson. Can you name the given animals? क्या आप इन given animals को name कर सकते हो? Yes, of course. That can be seen in the zoo. जो zoo में दिखते हैं. Write the names of animal given in the box with the help of clues. In box में हमें clues की help से animals के name लिखने हैं. That is very easy. We can write without the clues also, without the help of clues. So let's name these animals. Which animal is this? This is tiger. It is our national animal also. Second क्या है? This is the bird. It can fly. This is parrot. It has wings to fly. Now third one. Third is zebra. Third animal is zebra. Now fourth. What is the fourth animal? Fourth animal क्या है हमारा? Fourth animal is giraffe.
Now fifth क्या है हमारा? That is monkey, which we can see commonly. Now sixth, which animal is this? This is the biggest animal of the world. That is elephant. Now seventh animal क्या है हमारा? Rhinoceros. Eighth animal क्या है हमारा? That is lion. Okay, that's all for this lesson. Let's move to the fifth lesson. Now our fifth lesson is the pretty flowers of first unit. Have you seen the flowers? Marigold, tulip, lily, rose, hibiscus. There are many types of flowers. We have to name these flowers in this by seeing the picture. Given below are some pictures of some flowers. यहाँ पे कुछ pictures है some flowers की. Identify them and write their names. हमें उनके names लिखने हैं यहाँ पे with the given clue box. First one is कौन सा flower है जो sun को देखता है एकदम sun की तरह? That is sunflower. Now second one, which flower it is? That is lily. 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 Third one is our national flower, that is lotus. Fifth one क्या है हमारा? Rose. Fourth one is rose. Red rose. Fifth one क्या है हमारा? Marigold. Which flower is this? This is pansy. It has purple and blue leaves. Now seventh one. Which flower is this? क्या है ये? Dahlia. Now eighth one क्या है हमारा? Hibiscus. Ninth one क्या है हमारा? Ninth one is tulip. Now important point is there is only one flower on each sunflower stem. जो एक सनफ्लावर की स्टेम होती है उस पे हमेशा एक ही फ्लावर होता है, एक ही स्टेम पे एक ही फ्लावर. सो नाउ लेट्स मूव टू द सिक्स्थ चैप्टर. इन दिस चैप्टर वी विल टॉक अबाउट वाटर एनिमल्स. हमारे वाटर एनिमल्स कौन से होते हैं और उनके नेम क्या होते हैं? लुक एट द गिवन पिक्चर एंड राइट देयर नेम्स. यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम द हेल्प बॉक्स, फ्रॉम द क्लू बॉक्स. फर्स्ट वन क्या है ये? वाटर में जो रहती है क्या है ये? दिस इज व्हेल. Second one, what it is? This is क्या है? Tortoise that lives in the water and on land also. Third one क्या है हमारा? That is dolphin, biggest one that lives under the water. Now this is seahorse. Now fifth one क्या है हमारा? Octopus. Now sixth one, which animal is that lives in the water? That is eel. E-I-L. Now seventh one, that is starfish.
8th वन क्या है हमारा? That is crab. Ninth one is jellyfish. Now that's all for this chapter. Now we will talk about our 7th lesson, Insects World of Unit 1. In this we have to match the insects. We have to match the insects with the given fly's name, with the given bird's fly's name. Okay, with the given insect's name, we have to see this picture and we have to match over there. First one is that lives on the grass, that is grasshopper. Second one is dragonfly. Second one is dragonfly. Third one is क्या है ये third? That this is cockroach. It has many legs. This is cockroach. Fourth one is mosquito. Fourth क्या है हमारा? Mosquito. You can write 4 over here. Now fifth one. Fifth one क्या है हमारा? Fifth one is butterfly. You can write 5 over here. Sixth one is ant, cheetah. You can write 6 over here. Now seventh one क्या है हमारा? That is क्या है? Housefly, जो मक्खी होती है. You can write 7 over here like this. You can write this sequence in your book. Now let's talk about the important point. So here we will read about the some important points. That is, first point is locust flies in huge number. A small group may contains 50 million locust. जो locust fly है उसमें लगभग हमारे 50 million locusts होते हैं. And second point is the African Goliath bee flea. It is the world's heaviest insect. कौन सा insect है हमारा heaviest? African Goliath bee flea is the heaviest insect in the whole world. It weighs about 100 grams. How much it has the weight? It has 100 grams of weight and 11 centimeters long, almost a big and an adult person hand. वो हमारे hand के मतलब कि according 11 centimeters big होता है. So that's all for this unit. I hope you all like the explanation of this unit. Thank you and have a nice day.